kilat, petirnya gede-gede, hujannya gede juga. Subhanallah, Allahu Akbar. Allah, hujannya gede banget. Tadi ini hujannya gede banget kawan-kawan. Nah ini ya di tempat ngebungkusan kerupuk. Hujannya gede banget. Ini kawan-kawan, mana kilat petirnya gede-gede, hujannya gede juga. Subhanallah, Allahu Akbar. Subhanallah, Allahu Akbar. Ya udah kawan-kawan nih, sungguh sangat mengkhawatirkan nih cuacanya. Lagi jarak pandang sungguh sangat terbatas. Oke, sementara saya cukupkan sampai di sini dulu ya. Ini gede-gede banget ini ya. Yuk, assalamualaikum. Banjir brot di sini brot. Aduh. Ayam untuk mobil. Oke kawan, mungkin sampai di sini dulu ya. Kita cukupkan ngevlognya. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karena jalannya udah rusak nih, jadi susah bawanya. Yuk.